Hello, vek khempeuh in ah, biak Pasian in hih bang hun pha hong piak manin ah, biak Pasian min vek khempeuh in ah i phat masa hi. Vek khempeuh in ah zingpha nipha maw, biak Pasian in hun pha hong pia thak kik zel ahih manin ah, biak Pasian min i phat masa hi. Tuni April kha ni 8, 2026. Tuni i nisim kha thaza ding a thulu in ah bang hiam cih leh lungdamna pa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho ni vek khempeuh in ah simkhawm ni maw. Matthai lian 3 a neu 17. Tua sung mahin vantung panin aw khat hong ging a, hih pen ka it mahmah ka tapa hi a, ama tungah ka lungkim mahmah hi, a ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in mimal kim tanai ciatin a thakin telsiamna thupha hong buaksuk ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci in ah hong zawn ning ei. Lungdam ei. Tuni in ah hiah lungdamna pa cih thu tawh kum ding hi hang. Leitung pen ei mawh nei, mawhna khialhna tawh kidim in ah a beimang ding, a maimang ding ahi. Hih leitung mahmah zong mawhna ah, mawhna henkawl sungah om ahih manin ah a beimang ding hi a, mihingte zong a beimang ding, a siamang cip ding i hi. Ahi zongin ah Topa Pasian in hong it mahmah ahih manin ah leitung a bawl ma peuh in leitung mite mawhna hong kekha leh cih mah bangin ah mawhna panin ah suahtakna ngahna ding, hotkhiatna dingin ah salvation plan, hotkhiatna geelna Topa Pasian te in ah nei uh hi. Amau in ah hih mihingte hong kiatkhak zenzen uh leh hong mawhkhak zenzen uh leh honkhia ding hi hang, tankhia ding hi hang ci hi. Hih tatkhiatna ah pen Pa Pasian in ama itna veina tawh eite hong tankhia dingin Tapa Jesu hong sawl a, Topa Jesu zong amah amah a hong kipumpiak ngiat ahi hi. Vantung mite in ama tangin ko pai ding ci-in ah ngen in ah, hi mah ta se leh Tapa Pasian bek in tankhia thei a, a piang Pasian bek in tankhia thei ahih manin ah, Tapa in ah eite hong tan ahi hi. Hiah Tapa hong tan dingah leitung ah hong pai in, mihing bangin hong suak a, i Lai Siangtho mun om mah bangin ah Topa Jesu kituiphum, a kituiphum ciangin ah Topa Pasian in vantung panin ah hih pen ka it mahmah ka Tapa hi a, ama tungah ka lungkim mahmah hi ci-in ah na gen hi in. Topa in ah a Kha Siangtho tawh Topa Jesu kidimsak in amah na ompih in ah, nisim in ah Topa Jesu zong Pa tawh kizopna nei in zingsang khuavak ma-in thobah in ah Topa tawh kiho in ah kizopna nei ahihnate kimu thei in. Thom in ah hih Topa Jesu hong pai in ah tui in kiphum khit ciangin a nasep Galilee kuam panin ah hong kipan in ah nasem in ah natna kituakte damna, sihna kituakte hehnepna, lungkham mangbangte lungnop tawldamna piasak in ah kha damna, taksa damna, lungsim tawldamna aman amaute na pia ahihnate kimu thei. Bek tham in ah, lawmta khat le khat a kilem lo mite nangawn ama hangin kilemsak a, ahi zongin pawlkhat in ahih leh bel ama hangin a innkuan, a beh a phung, a nusia zong tampi tak om ahihnate kimu thei in. Tua bangin hi ding ci mah in ah Topa Jesu in na gen khol hi. Na khat peuhpeuh pen a piang ding ci-in ah a mawk piang hi lo in ah Topa in ah a genkholhna tawh a kician takin a genkholh sitset bangin a piang na hi zaw hi. Amos a lian 3 a neu 7 ah Topa Pasian in a nasemte tungah bangmah genkhol loin bangmah bawl sem lo hi ci-in ah na gen hi. Tua mah bangin ah Topa in ah hong pai ding Isaiah te tung kha na genkhol in bek tham in Abraham tung ahi zongin leitung pian ma pek in ah na genkhol khin a, bek tham in hong pai khit ciangin zong bang thu teng piang ding hiam cih na genkhol a, ama i nuntak laitak in zong ama i si ding, ni thum khit ciangin thawhkik dingte na genkhol in bek tham in ah a nungzuite tungah kamvai khak in amah vantungah kah in ah eite omna ding bawl dingah pai ding in, tua khit ciang hong kumkik ding hi. Hong kumkik mah in ah gentheihna, bawlsiatnate ama nungzuite in thuak ding a, a tawp dongin thuak zote in hotkhiatna ngah ding hi cihte khawng hong kamciam in kum 1000 mang ding amah tawh a tawntungin nuamsa ding cihte Topa in hong kamciam khol hi. Tuate in ah eite adingin i lungdamna taktak ahi hi. Topa in ah eite tawntung sihna panin hong honkhia bek hi lo in ah tawntung nuntakna hong pia a, a tawntungin amah tawh vantung kumpi gamah a mangkhawm dingin eite hong sam hi. Eite i lungdamna in ah Topa i Pasian ahi hi. Nisimin Topa phat in ah ama deih bang nungta in kalsuan ni ci-in ah hong kizawn nuam ing. Biak Pasian mimal kim, biak Pasian thupha hong pia ta hen. Amen.